Nox et dies. Quid est in caelo? Exerciamus. Let's practice. Caelum est. Sol est. Nubes est. Sol quoque est. Sol lucet. Discamus. Let's learn. Audi. Listen. Dies est. Die sol est in caelo. Sol occidit. Nox est. Luna oritur. Luna est. Nocte luna est in caelo. Luna quoque est. Luna lucet. Stella est. Stellae sunt. Stella quoque est. Stella lucet. Stellae lucent. In caelo una luna est. In caelo multae stellae sunt. Nuna occidit. Sol oritur. Dies est. Die sol in caelo lucet. Aliquando luna die quoque lucet. Repite, repeat. Dies est. Die sol est in caelo. Sol occidit. Nox est. Luna est. Luna oritur. Nocte luna est in caelo. Stella est. Stellae sunt. Ubi est? Where is? Ubi est nox? Ecce nox est. Ubi est luna? Ecce luna est. Ubi sol occidit? Ecce sol occidit. Ubi est stella? Ecce stella est.
ubi est dies. Ecce, dies est. Ubi sunt stellae? Ecce, stellae sunt. Ubi sol oritur? Ecce, sol oritur. Ubi luna lucet? Ecce, luna lucet. Quid est in pictura? What is in the picture? Quid est in pictura? Nox est in pictura. Luna est in pictura. Stellae sunt in pictura. Luna et stellae sunt nocte. Dies est in pictura. Sol est in pictura. Sol est die. Sol oritur. Sol lucet. Tum sol occidit. Probati uncula. Quiz. Pause the video. Draw the pictures and match each to the correct Latin word.